warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorár uggúa bái Uki Mong, aijja RRI or torfóttun arókbar házir óiyi. Aijja 12 tarík, 7 mac, 2024, Rohingya koumor uore jenosaid gorédde, ziín niki Arkanor bútore Mog bagi, terrorist Mog bagi dua military dormiyanot larái gorédde, ere bútore Mondur háre ziín niki íngilla manúic ókkol mori zargói de, inor babute onorár muúntu hoiyúm bóli acá gorír. Ar yar babute añárálla ziín niki Gambiyar mazé ziyán niki 2012 lóti 2017 lóti ziín niki jenosaid goijjé, inor bisaror mazé íngilla hók, nizor hók, nizor right faibolla bóliyore Gambiyar torfóttu íngilla oinno other country aró íngilla cámil óiye de íngilla, inor babute kessú hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátot Arkanor bútore Rohingya koumore jenosaid gorér ar manúic ókkol mari féler ar íngilla becá-becí íngilla hórkot ókkol gorédde yó dahá zar. Ar Rohingya koumor uore becá-becí Mog bagiye fara ókkol íngilla furat de féler ar íngilla zasé ziín niki manúic ókkol mari féler, íngilla fañs zon, só zon, háñt zon, ancto zon daily no moredde ekkán zaga nái. Ar íngilla óile to Rohingya koum de fúrai zaibói Arkanottún. Ar añára aijjó foijjonto buzí no farir. Ar íngilla ziín niki Mog bagi loiyóre tuáñra milor, báiyain, tuáñráre añárar torfóttu becá-becí tuáñrállai ekkán becá-becí ferecani añára tuáñrár loiyóre, kiyólla bóli hoilé, añára Rohingya koumore becá-becí jenosaid gorédde tuáñra dekór. Aijjó foijjonto Rohingya koumore mari féledde, ar íngilla gór sára báñgi féler, ar íngilla beça sára hodún maa boinain gura gura fuain, hodún fuain lassamottú añçedde dekíle ferecani, sugór faní bordac gorí no fari, sugór rai no faredde, íngilla hálotor modé de, íngilla thaimor modé onorá ziín niki íngilla, ziín niki hórkot ókkol loiyó, tuáñra ziín niki Mog bagi loiyóre miliyóre ham gorór hoódde yían, becá-becí Rohingya ókkole ferecanir sáte zahér gorédde yíano dahá zar. Ar íngilla ziín niki Suezar modé becá-becí larái soler. Ar íngilla ehón becá-becí military ye aijja íngilla 700or uore Mog bagi ókkol dóri félaiyé, dóri baade kintu taráre ehón military átor modé laki diyé diyé, kintu uggúa báiye íngilla hotá mutabek zana zar, kintu sóiyi de yían añára furafuri lot faiyí, kintu yar baade añárar ziín niki báiyaindor íngilla nizor koumolla ham goré, nizor mehénnotor zoriya nizor hók faibolla, nizor right olla bóliyóre duniyar modé, nizor Arkanor modé, nizor kúnder, nizor egana guccí no sai, nizor baf maa no sai baade, nizor Arkanolla bóliyóre ze báiyaindúne niki mehénnot gorér, añára nizor koumor báiyaindor itará femililla bóliyóre, íngilla zeçé asé eçé eçé, íngilla tuai tuaiyóre bidecór maincús ziíne niki Arkanor bútore góli no faredde asé, itaráttun íngilla ziín niki mujahid báiyain asé, tarálla bóliyóre, tarár femililla íngilla kessú íngilla modot gorá foóñsaibolla bóliyóre gorónor bútottu kessú báiyainde íngilla RRI or modé riport goijjé de, íntun dahá zar. Añára incállah ziín niki becá-becí añára kamiyabot así, añára ei ducmon terrorist Mog bagi loiyóre, military loiyóre, añára zetodin añárar hók, zetodin Rohingya mani no lo, etodin foijjonto añára nizollai hókolla bóliyóre íngilla larái gorát tákim bóli hoiyóre, íngilla añárar hodún báiyaindor torfóttun sáte sáte íngilla zuab dedde íngilla dahá zar. Aró yar babute ziín niki aijja íngilla Bangladecór bordarottú kessú Rohingya ókkol Bangladecór zobinor modé faraiyé de, raitor 12ta bade Rohingya ókkol faraiyé de, e thaimor modé manúic ókkol becá-becí íngilla Bangladecór ekule faranor fuare fuare íngilla Bangladecór hókumotottún íngilla rul nái bóli hoi, kanun nái bóli hoiyóre, íngilla Bormáttu ze manúic 10 femili aái baade íngilla wafes Bangladecór zobinottú Bormár modé wafes ar matá durai diyé de, íntun aijja uggúa Bangladecór midiyar torfóttun ítarare zuab dedde íntun hóboror modé faa giyé. Aró kiyólla bóli hoilé Rohingya koumore eçé ziín niki kemor bútore zindigi gorér, itará honó cánti nái, itará becá-becí dukkótor modé asé, itará aró matá zodi añára Bangladecór modé sára diddo di gilé añárálla becá-becí mosiyot ói zaibou bóli hoiyóre Bangladecór íngilla BGB r komandaror torfóttun íngilla íbar Telegram modé, Twitter modé leké de íntun sáf sáf goríyoré yó dahá zar. Aró íngilla becá-becí Rohingya koumor uore becá-becí hórkot gorédde, Íngilla kemor bútore, íngilla Arkanor bútore, mot baki zin niki asé, itará Rohingya koumor fúrai feledde. Arkanor bútore zodi manúic no táke zodi gile Arkan tarár ói zaibo buli hoiyóre, íngilla aró Bangladecor dhoóñr dhoóñr Prime Minister ókkole yó íngilla sinta báfana gorédde etolla buliyóre Arkanottú manúic Borma, Bangladecor zobinor modé faraitó no dedde buli hoiyóre, Bangladecor Dhaka Times-or torfóttu, ofisor torfóttun íngilla Twitter-or modé, Telegram-or modé leikké de íntun zana giyé. Aró yar babote ehón Rohingya koumor uore beca beci genocide zettór Mog bagi ókkole gorér, aró íngilla Rohingya koumore military ókkole ehón zasé Mog bagi miliyóre ham goríbolla hoódde zine niki báiyain asó, añára Rohingyar bútottun zin niki tabbe gorí gorór, Mogor dalar ókkol gorór, tuáñra honóttor modé Allar dórattún basi no faribá, kiyamotor maçor modé tuáñrare age Allaye dóri dibo. Tuáñra íngilla, tuáñrar nizor zatire tuáñrare zulum goijjódde, tuáñrar nizor ducmonoré sáñt di bol di baade, tuáñrar zatoré tuáñra mara baez buli hoiyóre, íngilla aró torfóttu tuáñrare íngilla borabor Allah taalaye dóribo de yíano dahá zar. Kintu Arkanor bútore Busidongor modé zine niki tabbe gorí gorór, ar íngilla Mondu Busidong zine niki Mog bagir fúañti mili mili, íngilla Mog bagire zin niki añárar báiyaindóre dahái dór, tuáñra honóttor modé hári faribá de noó de koumor muúntu fori zaiba goi. Ciyale zasé bilai dura fán óibo, ar íngilla kuñre zasé bilai dura fán ói zaiboi, ar íngilla zasé gudár modé mas saitó gile hámaha uggúa dhula lage, ekkán fini lage, fini loi zaile loilla ica beci fa, kintu éçe zañi zal zodi loi zó zodi gile zañi zalor mas zasé uggúa tottaza beci baríkko aiyé zañi zalor modé. Feni thílile zasé íngilla isa mas guri isa beca beci fore, yá yó zasé onora añárar zin niki party ókkol asé, inore zodi support no goró zodi gile, inore bol no dó zodi gile, taráttu yó honó dec lagedde no, taráttu yó hók lagedde no, nizor carilla koumor lá buliyóre tará zedún niki mujahidi báiyain asé, báiyaindór lá buliyóre íngilla fura koumor Arkan íngilla borbad zaibo de no buli hoiyóre tará yó íngilla muúmikká mehénnot gorát asé de yíano tarár torfóttun íngilla Rohingya koumore saf saf gorí clear goríyóre dahái dedde yíano dahá zar. Aró yar babote zin niki íngilla ICJ court-or modé zin niki íngilla Gambiyar torfóttun íngilla beca beci kúcir hóbor, Rohingya koumor uore genocide goijjé de 2017, 2012 lóti ze genocide tin Bormar zalem hókumote goijjíl añárar Rohingya koumor uore. Ar íngilla Gambiyar modé yó íngilla ancthuán decó, íngilla Canada, France, German, ar zasé American, ar íngilla Russia, ar íngilla boro dhoóñr dhoóñr dec ókkole yó, ar íngilla bout kissú dec ókkole yó íngilla sáñt di furafur íngilla Bormar hókumotore íngilla furafur ICJ court-ot tuliyóre íngilla furafur sáza dónnan beca beci biyotor. Aró íngilla hoódde Rohingya koumore zetodin íngilla Rohingya koumore yá foijjonto aró mata Mog bagiye íngilla Rohingya koumor uore genocide abbar cúru goijjé, inor babote yó añára furafur íngilla añárar document fottor saf saf gorí fura sabut asé buli añárattun íngilla hoódde íngilla dahá zar ICJ court-or modé, ICJ modé. Aró ítarar torfóttun hoódde clear goríyóre, zetodin foijjonto Bormar zalem hókumotore ICJ court-ot tuli di no fare, tuliyóre zetodin sáza di no fare, etodin foijjonto añára íngilla Bormar zin niki íngilla terrorist ókkol deón, activist leader Min Aung Hlaing asé, ibár loiyóre añára íngilla zuddó goráiyum, íngilla kes gorát tákim buli hoiyóre uggúa Gambiyar torfóttun zibá commando asé, ibár torfóttun íngilla saf saf gorí íngilla aró oinno oinno dec ókkolor modé samil goijjé de ér bútore tarár zubanor modé íngilla tarár Twitter-or modé, tarár mocarar modé íngilla hoódde íntun dahá zar. Ar íngilla Cina duwa Raciyar modé íngilla Cina, Raciya ar Borma ar Indiya íngilla tarár dormiyanor modé Rohingyar babote fúnani soille de éçe joldittú joldi Rohingya koumore genocide goré de íngilla joldittú joldi Raciyar torfóttun íngilla Cina Prime Minister-ore íngilla hoódde, ar íngilla joldittú Arkanor bútore ze fózzat tinot ze genocide gin ór iín joldittú joldi larái tiya gorá zouk, ar zine niki íngilla larái ókkol goré iínore joldittú joldi íngilla action luwa zouk, íngilla hoiyóre zasé íngilla tarár torfóttun hoódde íngilla dahá zar Rohingya koumore beca beci genocide, Rohingya koum Arkanor modé asé de mori zargói. Añárattú beggúnottú báfon sa, ar intú aijja zin niki íngilla fúçe dhoóñr dhoóñr hátiyar mare, dhoóñr dhoóñr guli mare, añára hodún naducí manúic, aziya Mogor midiya ókkole, Mog ókkole, ar íngilla zalem sorhar ókkole, terrorist Mog bagi ókkole Rohingya koumor uore, Rohingya maa boinaindor uore beca beci genocide gorer, Rohingya koumore hók no der, nizor right no der, beggúnottú miliyóre nizor hók loibollai, nizor right loibollai beggúnottú mone hoór. Aró yar babote Bangladecór aziya ziyán niki update, yar babote Bangladecór torfóttun kemor bútore ze genocide gorér, ze zulum ín, ze ottacár hín gorér, ín asé zoldittú zoldi íngilla bondó gora zouk, ar íngilla RAB-or torfóttun íngilla hoódde. Ehón ziín niki RSO ókkol asé, RSO ínoré yó añárar torfóttun íngilla furafur dóriyum bóli íngilla RAB-or uggúa commander-or torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Aró íngilla ehón de RSO ókkole ze zulum ín gorér, Rohingya koumor uore ze hórkot ín gorér, bani baniyóre, kidnap goríyóre ze zulum ín gorér, ín añára furafur dekír, añára íngilla óile añárar Bangladec behadot zaiboi, ottacár ói zaiboi goi, añára zoldittú zoldi íngilla ziín niki Rohingya bútottu hátiyar dóijje de kemor bútore party ókkol asé, ínore añára zoldittú zoldi action loiyum bóli hoiyóre íngilla uggúa RAB-or commander-or torfóttun hoódde íbar pecor modé dór Telegram modé Google modé yó leikké dintun saf saf gorí baiye bála goríyóre Rohingya koumore duniya international-ore íngilla zuab de diyó dahá zar. Añárar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyóre yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page-ore yó follow goríba. Añárar hóbor fúniyóre ar uggúa báiyor hañsé foóñsaiba bóli acá gorí. Onoráttu beggúnottú añár hotáre bála lagiyóre añáre support goríba. Añí daily update onoráre íngilla hóbor ókkol tuli aniyóre onoráre fúnaibolla añára beca beci añárar torfóttu welcome zanaiyí onorá beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.